lansia ina Naomi Priyata Selarion alani tapahin marohata satokin martangia di bagasan rohata. Amin. Mare dehita siap kede nomor 380 sada ayat sada dohot ayat 2. Asini rohama di hamudohot dame siap Tuhan debata amata dohot sianana Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe turbuk jamita di tengah-tengahnya pertanyaan di bagasan opason di mana tersurat di Psalmen di Bidutulu mamukamai sian ayat sada saha arodi ayat siang sonoma didok di sini marulupuluk mahamu ali akka partigor mangasau jahuba talukdo marede akka na ujur maroha uji hamu majahuba merdongan hasabi marede mahamu uji ibana merdongan hasabi na martali sabu ede hokamuma ede nai baru tu ibana badingga kamuma suara misalnya aina sintong do hata di jahuba jala marhabur jodoh sude papahinana ibana maka holongi hati korang dohot gok asli rohani jahuba do tanpa marhite-hite hata di jahuba do menjadi akal langit jala marhite-hite osani pamakanna sudi angka paramanda ibana papuhon air nilauti songotipunan akka parartaan nado akkalumi di bahir saya marhabiaran maradupun jahuba masuditan on jala marsobatu ibana masudi pangisi di portibion ay makuling ibana gabe menjadi dong
madok kodoi bana jadi cong-cong ima sahatna sudedo hitau potosa bahwa buku pesalmen ima sada buku namari sihon dakolan ede puji-pujian ale di bagasan nabe adongdo tangian madok mauliate dinasa balgani papakenani di mata mulai di pesalmen tuluon takasdo tarida dia mah kan ngulu niaka nani asian ni di mata laho mangulupon balgani asi dohot pangaramotion di bata disadok panggulmiton ningun disadok perjalanan ningun satik gitu tiki manang dohot hatana jepe dohonona sungguh dia masa dok mulutnya na persia di bata anak-anak dohot tok diperubadiai lahu mangulupon nasa papahenana di tonga-tongan mulutnya siatur pukon aron mamanang nabiga nagabesi kurukonota alailaos sekaligus nagabesi kurukonota sohona takwari nakin sungguh dia mahita lah mangulupon di bataja na parjulu taulo umma de bataja ubehi marhite narak marede jala mabuji di bata ido nakin di hatan itu hatai banda didok marede ma akan naujul marroha puji hamuma jauh molorido dalat tallahu manguluput di bata ima ikorrak marid di mamuji di bata taida ma sasitona di bagasan ini ima alanisi hol ni roha ningolita manang somsi hol ningol di parpesalam ini mamuji di bata asadak kolan dirina alai dohodo dia rawon nang akana asing asarak marida asarak memuji di bata bahkan dohodo nang akar alat-alat uning-uningan dipanggil dohon laho memuji pasangan di bata memuji di bata imasada pamakulinion nirohat tadosasi pamakulingon nirohata perbagasan dopakan liaun ni di bata asagabe sada koreksi doi dihita jolma mida sinabalaga ni asini rohani di bata mamuji di bata ima hahibulon ni nasa gugutta nasa topita nang nasa pikirata hobas marningot nasa balgani papahin ini di batatu kita di mana parjulo dalam telah mengulup di batas jahubai alena padua hon pas dipangi dodo setengah-tengah di mulutnya tahu lopo di batas marite edenai baru dada bukan dengan gubahan baru nani dok medis alai maka ngubuhon ke hadiran ni di mata di bagasan mulu di bagasan perseoran ni ngulunta edenai baru iman ede naso olo buruk ede naso olo bosan manang hasti pinggol upigisan
Alai nasai toktong pai baruhon ngulu do rohani jomai. Itu mulut tabereng gue detai adong di si 284 ede. Adong di bagasan dah ede puji-pujian, adong ede di hari Minggu, adong ede di hasil sami dosa, adong ede pangapulion, adong ede ujumarukil, adong ede doa kana asing. Ede baru tu Jehovah. Alanya ala bui pai baru rohata dohot hamu bau ni rohata dohot pasona rohani debata asa manguluk ko debata bui dui marhite ede naik baru. Alena patuluh didok dalam talah manguluk ko debata jago bayi di mulutda ima marhite roha natikor dohok na ujur roha ino didok parpesan ini ino didok roha natikor dohok na ujur ima benar-benar dan juga jujur guru dihalap na benar dan jujur. Aisyah dihalau mohon debata do akak perrohana tikor dohok na ujur roha tupe masai maol arukil dohita lau mangulah itu watongan maluta aholan hata na tigor petadok nasitong alai ala tulung taduk rupani uidu gawe haci rohani dongan mida atatta UBG panuhatta maka mungkin gawe haci rohani alai anggo debata masai nomo rohana mida halak latikor mida halak na jujur didok ditada Jehovah do dalam yaka artigori maka di dokter besar ini di pemuseji pasu do akan artigor marroha dakta gamu loasonna partigori hu masuk sanina harap artigor roha doho na ujur marroha ima nasai las rohana mangului nasa dalam ini mata mangului lomo ni rohani di mata jalan nasa ketong radi rohana maka tidakon sadok nasa babahenan di mata di tengah-tengah na bapak tu didok haru hita lawang ulo di mata jauh bayi di tengah-tengah ala saya taboto taringo tu habur juon ni bapak ini di mata ala setahat tidak tak pernah topok di tengah-tengah ni mulut desak hari itu hari alamiah ala debata manoppa saluh ibana do majadihon saluhutna marhiti hatana majadi kudu didoakin di hatan itu bolo ulak kita tu panu-panu di batang semulana memang hidup otoritas wasu ni hatan di batang si panupa jadi mahonati jadi mahwajak kajang jadi do sakka babahata di batang marhiti hatani arunan marhiti hatani di batang ibana do na panguluhon ibana do na majadihon ibana do na masuk-masuk dohok na mangaleu perpui dadingkan bisa dok nguruni kita coba alani apola gabe kolsoak kita di tengah-tengah ini tapi di tengah-tengah ini dan baru cuma pandemik COVID-19
debatado menjadi hospi nasional. Ala memang hatana bisto. Hatani debata sungguh benar dan dapat dipercaya. Danga dong nasalah, jeladang dong gabus di hatani debata. Sudi baga-bagana dipatulus di pasal debata. Sadok holong do rohana di hati orang. Holong do rohani di batanang dinasa hasil tongan. Itu katongan di sadok pada begini. Mulu nih kita coba ada tongan panai. Ladi ahama nusta, ahama respota itu katongan yang mulu kasihkan kemarin. Ikosai mamuji-muji do kita, uhut ikosai manguluk perdebatado kita, alame tanggung jawab tadoi, laho merahato puton nasa balga do hasil rohani debata nata jalan. Atau marut uluk tu debatana sabdok tan. Amin. Martang yang mahita. Khodo tutu ali debata jahuba Tuhan nami, si pujion nami, si olumponon nami, ala hodo na juma dihon sabdok, nasa na adong, nang ngulu nami. Hodo nasai sumarehon kami. Hodo napatuk sudi nasa nariko di mulu nami. Alani ikusai pujon nami hosen nasa rohaku bodo sen nasa ate-ate nami. Sai pergugui mahani Tuhan mari tutudim. Asa setok kami merhato potong balgani asyasib balgani papahinamu di mulu nami gom-gom satu mulu nami Tuhan Arya Bormit sai asilu kami lihonomu dihamiku ku ucu sifata galihami lihonomu dingulu nami aku lakun ucu marsa kami tungadong satu katongan dingulu nami pi nagali pamatangna ala disahid lehon harisal Tuhan dohon Tuhan harisal asimaroham dihami ali di mata khoma dihami jalahami madi urasi hami Tuhan di dosa nami dia galihon nami asa tamahami dia doa mariti Yesus Kristus Tuhan martanya kami. Amin. Tapuji Tuhan marite ede nomor 427 laos tapasahama peliata.
ramadok mahita ditangiang hatopatai ale amanami na di Banua Gijang saya pinarbadia makuarmu saya Roma kerajaumu saya saulah memenuham di Banua Tumaon songon na di Banua Gijang leon matu kami sedarion hanguan siapari saya sama dosa nami sama panisa nami di dosa ni dengan nomor dosa kami unak kami togi hotu pawijunan balua mahami siapa ngaku ai hodona punah harajau dohot hagugoon rodi hasan abon saliling nirilingna amin asini rohani tu kata Yesus Kristus dohot holong ni rohani di mata ama dohot parsaoran ni tot di parbadia hima nama dongani hamusan na